Sanjanani twiwi Da Pohor mar khaino kapkha. Hinkhe bono je bono lukurok to bono hero no hin chongo, bono lukurok to kunu hamya hinya. Hinkhe Sanjanani bini mama je mankhe bono mane hamya hinwi hinmani twiwi bo mar khaino dukhu nangjagwi kapkha. Hinkhe ang o video ri rikha, hinkhe o video naiwi norok ano comment khaina ta pokdi. Hinkhe Da Pohorni bagwi kaisa like ridi tei comment ridi, tei Dara Bishalni bagwi bo subscribe khaina ta pokbaidi. Hinkhe video ang ri rikha, norok naiya khe ano comment khaidi, video nai naidi puila ono. Aswk kosto khai tongo nokni bagwi chaya nwngyai muktwrwi kwrwi khe norok tamni wngjak chwngno, tam wngjak? Hei, nono abo da sa. Nwng bahai, nwng kwrwi hwnwi bahai sai mankha abo se sadi. Are nono nwng Kokborok da buji. Khaimani. Tei muktwi kwlai khe bo chwng natok pho, acting khai pho. Kuno muktwi natok khlai manai hai da. Aphuru bo chwng phuru saya. Mukho gawa. Aswk kosto khai khailai boni bagwi. Tamo hamya sajago. Jan pranoi porjonto bon bai kosto khai. Muktwi. Abo kuno natok da. Hinkhe nwng bahai khe sai mankha ba? Nwng bahai khe rang khoksa phano lok lekhaya ang bongni nogo thangwi hinwi bahai sai mankha? Swkango tang rang goni ya le bongni. 10 lakh nwng goni phuru chwng bai kwrwi da? To tong. 10 lakh bo norok swkangni bagwi bai hisab khai rega khe nwng to a rang maya. Hei! Nono abo da sa. Hwnkhe? Nwng bahai, nwng kwrwi hwnwi bahai sai mankha abo se sadi. Bomno kwrwi hwnwi. Are nono nwng Kokborok da buji. Nono recording rohorjak, recording khangle pura. Are ta no aswk joli kok sai tong. Tamo nwng da khe silai ma tong sa. Buin joto. Tam nwng khe khna recording da khna na. Khna de. Nwng bai. Are, are, nwng aro kwrwi da, nwng kwrwi da. Chwng simi da hisab khai. Abo bumtwi kok nini. Ani kok khna di bai. Norok to swkango bo rang gonijak, aro chwng to rang, mane nwng se hisab khaikhe chwng to sap sap wi le hoka to, 20 taka, 10 taka, 50 taka abo bai bai khe chwng sap sap lai. Amtwi dusta redi kebo na aro joto khani hisab khaio, 10 taka koita, 20 taka koita, amtwi kheno lekhawi calculation khaio, aro kebo khogwi maya. Ehe, nwng bahai khe amtwi khe sai mankha. Ehe, main kok khe dara nwng tangwi aro kwrwi hingo se. Recording nwng to khna kha, nwng sago ra chwng kwswi kwrwi oro. Robo romjaya kono bo hiya hwnkhe nwng nijo tongo, bajibo tongo, nwng kaham kwrwng khe kok sai pikhe paikham bwle nwng kwrwi hinwi gosik hinkhe. Nini baji tongo ro nang joto sajak se chwng tongo kento. Nwng recording pura khna diba? Ehe, noni rang thangtwk thai chwng mani hisab laiya le dara. Khna de noni rang thangtwk thai chwng mani hisab laiya le. Nwng tangwi buino haikhe sakhe. Bui chwng tangwi bwswk khe dus berai tong nwng sai mankha. Chwng nokno chubana bo nokni nukhungni pal, nokni nukhungni palangwi bachana bo yokya, chwngno palangwi bacha chwng saksa bacha lukurok se chwngno bacha rwo. Oboni yagulo se teibo palano sirkhe bahai wngnai ba. Chwng nono kunu chaya bo saya, nono samani se nwng tai kwrwi gosika. 10 lokho je rang tongmani. Abo ta ang ani yakho ang 10 lakh hwnwi ang rang ma goni yakho. Abo thik da sadi. Hwnkhe nwng bumtwi borok no bumtwi. Bumtwi borok no. Aro joto se lekhalai hisab khai paio. Olo nwng no rang twiwi nongni quarter o no thangwi toni khna bwla ha. Taini dino se nwng chwngno rang kom hwnwi sahor ble. Hwnkhe tam nwng tangwi nwng lekhaya hwnwi sa bo. Tangwi nwng rang ma lekhaya hwnwi sakha bo. E basing no swngla, a basing nwng aro kwrwi da, lekha ma jaga. Tongo do, tong phano, khna de, o swkango je norok 3 lakh bwswk bo hwnmani abole kendo swngma goni ya do. 3 lakh to chwng rohorkha ble, naina de. He, abo yo, mane khe rang. Aboni kok saya, aboni kok saya, tabuk nini bwsai sahoro. Mane bo kwswk khoksa phano se ma tang ya pho, ma bo ma lekha ya pho. Sanjana songro thangwi. Hwnkhe norok hisab ni se tongo a dino. Chwng tongo, bini babu tongo. Hwnkhe bahai o kok norok bomo hai khe amtwi kok saka chwngno. Abo se ang dukho nango. Norok no aswk chuba o chaya karwi nangya karwi aswk kosto khe chuba mani norok bahai khe tamo ba tamo khe kok saka abo. Hwnkhe he abo ya ni dala samano abo bo koi ya do. Bo saka mane khe o je norok 10 lakh abo hwnwi bo abo khe bo ma goniya, mane bo hisab ma khaiya, bo akong no se sama. Tani hisab khaiya aro joto se swilai, joto se asuk laijak, chwng simi da aro khai tong khana. Hwnkhe tei kaisa kok jemon tabuk borok hisab nai kha do. Hisab naimani o to chwng aro mane nwng to video o thwngno rikha 10 lakh 65,200 taka da bwswk bo. Hwnkhe rang le kwswk kwrwi hwnkhe chwng tabuk ma saya do sukurubui. Kwrwi khe chwng sai mano, chwng norokno hisab ri no, nong oro mai chawi chwng phaikha norok phungo se sahor bwle chwngno hisab kom. Hwnkhe chwng nokni ba norok jesa phano wngkha chwng sa sa khe bono. Hwnkhe norok khe tamni aswk kheregwi chwngno mang pressure ri kha ba. Chwng nono chubana bo yogya ba se khna de, teibo chwngno depression khlai hwnkhe. Aswk kosto khai tongo nokni bagwi chaya nwngyai muktwrwi kwrwi khe norok tamni wngjak chwngno, tam wngjak. Hwnkhe chwng khe tabuk omo hai khe mane naila social media o chwngno bwtwi khe bui comment khai tongo, abo no khe mwthangwi norok bo tongo khwnale chwng bai khe norok khe chini bagwi tamo tabuk o jaga khe kunu saliya. Tamo, tamo, tamo sa norokno? Chwng norokno chup khai tongo. Kuno norokno bui hinya tei chwng kuno nokni bagwi tamo sakha ba? Manthon, hamthon, chwng nokni rang, chwng segwi nani nam tisa sakha, bo manthon, hamya chathon, next o naithon hwnwi no chwng kuno khorang tisaya na bre siring siring khe tongo. Hwnkhe chwng siring siring khe tongkhai norok tamni wngjak ba chwngno tamo wngjak? Abo se sade. Ayang ayang complain khaiwi, bui call khaio, news call khaio. Rang hisab bo chwng kuno hisab da khai ba, norok manthon, Sanjana manthon, hamthon, chwng kuno rang back khainani amtwi sa saka. Nwng ang to khaiya, duniya ni borok rok khai tongma khe singno, ang abo norok khe Duniya borok chwng sai mano hai da. Oh, abo to norok je chwngno kuno information, mane Chwng norokno kuno hamya sa saka. Waisa phano video o norokno hamya sa saka sade. Hwnkhe tabuk tamo samo news tangwi buino buino sahorwi amo hai khe kok bangri chwngno dukho nangri tong. Belai siring siring khe tongkhai bo amtwi chini borok rok. Aswk maya khai chaya nangya yakung rwai sapung sapung bachai bongni bagwi. Bono doctor naijai tongkha. Nijini nukhung se naimaliya mendra dukho nang pura. Ang abono dukho nango ta, amtwi khe kuno kok sao hai da. Khoksa phano ma guriya thangwi goi. Swkang bo saka, swkang sabo complain khai ba, bibo si khaio. Chwng kuno sa sa. Aphuru bo saka, news channel no sahorwi borok tamo tamo khai chwngno post rok khai rikha. Baira twlangwi acting khai tongpho, short film khai tongpho. Chwng kuno kebono hamya pho phunukha. Sa saka, sabo sahor abo, bini mama bibo si sahoro. Abo hai khe news channel rok chwngno kwbangma jaga amo hai khe wngkuna naikha. Chwng abono kebono chwng phunukha ba phunukya, chini borok hwnwi no chwng phunukya bwle. Chini borok bai borok hwnwi chwng hamjaklai tong bwle. Hwnkhe tamni chini borok bai borok abo hai khe wnglaikha ba. Omo hai hwnkhe chwng kaisa sawano, chwng chubaliya tei kebo chubaliya, yakar sinai. Nok je mantwi try khailai di chubalani, chwng to recently tabuk sabon se naiphaikha Rimi. Rimi no chwng mokol operation khaina nai phaimani. Please nakardi mwnai, chwng nini loge thangma glak khana. Chwng nono kok rwi phaijak khana thangna bagwi. Saklai rwdi chini loge thangya khai. Belai khe dukho nango abono, abswk bongni bagwi kosto khai phaimani. Tei muktwi kwlai khe bo chwng natok pho, acting khai pho. Kuno muktwi natok khlai manai hai da. Aphuru bo chwng kuno saya. Dukho nango ang. Aswk kosto khai khailaio bongni bagwi. Tamo hamya sajago. Jan pran rwi porjonto bon bai kosto khai. Muktwi. Abo kuno natok da. Short film aphuru bo. Chwngno pressure rw aphuru bo. Dukho nango mar khe abo hai jora. Chwng tabo kuno saya chini borok bai borok hamton bini treatment wngthon Sanjana ni hinwi khuktwi monogwi tongo. Obono nakar bai di, please call ta khabai sidi. O, nok je nangmani borokno call khai di. Tei kwbangma call rok khai khe bo chajakya, chwng khai jotoni call da romwi man ba. News channel pho tam tam pho call khai khe call maya hwnkhe call khai kutuk lai sinai, tam wng lai sinai. Jotoni da chwng khai call rom man ba. Jora busy, cycle chalogo, gari chalogo. Hwnkhe? Chubajakna bo yokya, hinjakna bo yokya. Tini no in khailainai chwng tai, please, nakar bai de. Kela khe ang dukho nango, dukho nango. Acting, acting. Nanglai tai mendra khailiya. Tei kebo ta sahor bai di, please. Nono call rok ta khai bai di, please. Nono khulumo. Tei kebo no chubai maliya. Chwng je muchung khai chini muchung tei chuba sinai. Abo hai khe kebo ni chwng tei call romwi chwng norokno chubanai hinwi tei kunu saliya. Je chini mansak chwng je hamjakma borokno simi chuba sinai. Chini je muchungtwi chwng khlai sinai, nongni muchungtwi chwng tei khlai manliya. Tei keboni bagwi chuba.